Cɛ buɔɔr kɛ run waŋ kä ti thi̱n. Ɛn tuny cuɔ nya wec tuɔɔr mi ɣän diɔ̱k dee lɔ wä wit kä dee ɣä cɛl. Cɔal ɣän ya luk thaai ɛ la tuny cuɔ nya wec tuɔɔr. Bol Cuɔl ya kuac ɛ kuäärä ɛ kuäär köör. Yel cuɛ ji̱n kuäär köör. Ji̱n kuäär. Ji̱n kuäär. Ruac ɛn dee lar yɛ. Ji̱n Bol Cuɔl ya kuac kɛ Guɔ̱ŋ Rɛɛt kɛ Thɔr Gaŋ. Min dee lar yɛ. Dhɔal la lo̱c yɛ wut. Dhɔal la lo̱c yɛ wut. Min dee lar yɛ. Dhɔran kɔn mur. A thil ja̱ŋ mi tɔt thi̱n. A thil ja̱ŋ mi tɔt thi̱n. Guiy yɛn ɛ Walgak mi te ja̱ŋ thi̱n dee yɛn guiy ɣöö cikɛ te kä Köpɛ. Ɛ Walgak kɛnɛ Köpɛ ciɛ kɛl. Kä ga̱r kɔn ma cikɛ ben kɛ wiee. Ɛ yɛn i̱ wiee wuni la wiee kɛ di. Kä ga̱r kɔn ma cikɛ ben kɛ wiee di. Rɛy dhɔaran ɔmɔ kɔn mor a ja̱cdɛ guɔ̱m i̱ tol. A ja̱cdɛ guɔ̱m i̱ tol. A ja̱cdɛ guɔ̱m i̱ tol. A tɔ̱ ni ja̱ŋ mi kuth support ni ɣa̱c ɣöö kiɛ kuth support ni nuäär. Ɛ jɛn bi tua̱r rɛy dhɔaran. Ba lɛ wä lat kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Ba lɛ wä lat kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Ɣän i̱ ya nɛn kä Gabal. Cieŋ Puɔl ɣän i̱ ya kɛ nɛn. Tuŋ ba yiëë piny ɛ Cieŋ Puɔl ca bi dɔl. Ɛ riɛm ciɛ la liŋ ɛ riɛm ɛ thicker than water. Ɣöö riɛm mi thiɛk ni ɛn than pi̱w cia ya liŋ. Ɣän i̱ gar Kuɔth kɔŋ ya nɛn. Kän ciɛ man i̱ ben tämɛ. Ma ya wä jiɛ ɣöö wur ja̱ŋ ɣä thiɛm i̱ jiɛ kɛ kɔr. Kän Cieŋ Puɔl mi ci kulɛ ben i̱ kɛn. Kän yɛn a ŋa̱c in duɔ̱ɔ̱r yɛ rɔ wä thok in tämɛ. Ma duɔ̱ɔ̱r yɛ rɔ wä thok ŋäni ya nɛn yɛn commissioner yi waŋdɛ pɛl pɛl kɛ ɣöö ci ciɛ man i̱ ben. Raan ci la bä kuäär kɛ naath tɛ ram a la bä kuäär baŋ kä rɔadɛ. Cuarɛ gat kɔn jakä tɔt rɛy pi̱i̱ni baŋ kä kac. Rɛy lɔ kä mɔ a tɔn ni ja̱ŋ mi kuth a puɔn ni ɣa̱c ɣöö kiɛ kuth a puɔn ni lɔ kiɛ kuth a puɔn ni nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bi tuat thi̱n. Ba lɛ wä lat kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Cɛ buɔɔr kɛ run waŋ kä ti̱i̱ thi̱n. Tuny cuɛ nya wec tuɔɔk.